junt aula. Ekj heet junt aula welkom. Wie wellen hia waut Leeda sinjen. Stoot wellich opp, wua emma daut pausst. Oba wie wellen Leeda sinjen. No de Schriefa doo ekj gonen, ekj brinj Sinden, waut mie bedrekjt. Komm un heel mie, komm, vejeff mie, Herr, ekj mott die hia bejäajnen. En dit Wota, Läwen, Heilunk, rant met Frieheit fa dee, waut die. Ekj doo gonen no de Schriefa, Herr, ekj mott die hia bejäajnen. Leefsta Jesus, ekj sie gaunz reed, die to jäwen aul miene Sorj. Nemm du miene Haunt un leid mie, Herr, ekj doo die hia bejäajnen. Komm nu met ons no de Schriefa, komm, finj Läwen en Jesus. Hee deit roopen, hee deit lieren, Jesus well die hia bejäajnen. Leefsta Jesus, ekj sie gaunz reed, die to jäwen aul miene Sorj. Nemm du miene Haunt un leid mie, Herr, ekj doo die hia bejäajnen. Kjennich sennen von een grootet Launt, wua daut Läwen Sind un Schaund. Ekj well leewa Jesus aus irjentwaut, waut mie beeden kaun. Dankscheen fa sinjen un daut latste Leet schauft uk fein. Daut es aun. Jo, okay. Jo, gooden Morjen, ekj frei daut ekj hia een Väarajcht hab, hia de Bootschoft to doonen. Un ekj haud lang waut en mienen Kopp dreien von de Sachen von dise Welt. Wie finjen daut soo väl Dinja von dän Dach, von de Sachen von dise Welt, oba wan waut Paulus disen oppschriewen deed, wan hee met de Korinta met Varkjikjen deed, daut wieren fresche Häad Menschen, waut met väl Froagen hauden. Wie finjen von äwa un äwa, woo hee daut an Dinja säd un trajcht informieren, daut see kjennen rajcht em Gloowen komen. Wie finjen, hee deed äwa dän Tempel, dän Heiljen Jeist, un hee rät doa von frie bliewen von Harn, hee rät doa von de Ehelosigkeit un hee rät doa von daut Owentmol, nich daut Owentmol, hee rät von Christen un Jerecht un hee deed veschiedne Dinja, sent soo erwähnt worden. Oba dee twee Varsch, waut ekj, especially een Varsch, 1. Korinta Kapitel 7, Varsch 31, waut ekj meamol jehorcht hab un jeläst hab, daut sajcht, ekj woa dän Varsch met äwaläsen, daut sajcht: "De Sachen von dise Welt brucken, aus wan see dee nich eenen, wiels soo aus de Welt es, woat vegonen." Un wie finjen vondoag soo väl mank ons Menschen emma, krakjt wäajen, eena jleeft, hee kaun dit brucken, de aundra kaun daut brucken, de eena jleeft, hee kaun veleicht een waut oolet Dinkj brucken, de aundra jleeft, hee kaun nieet Dinkj brucken. Un daut moakt aula kjeen Unjascheet, wie sitt, woo onse Hoatenstalunk es. Un daut es waut ekj een Thema, waut ekj hia en mienen Kopp haud, waut Gott mie aunjäwen deed, om von räden, von dee Sied mol bekjikjen. Un dan mol dee Sied bekjikjen, waut es en Werkjlichkjeit de Welt? Un woo kjenn wie weeten, woo Dinja rajcht sent, entscheiden, wan wie, waut wie brucken un waut wie nich brucken? Wie finjen een Varsch en Psalm 24,1 sajcht, eent von David siene Psalmen: "De Ieed es dän Harn siene, un uk aules, waut doa bennen es, de Welt un aul dee, dee doa bowen wonen." Soo, dit deit ons sea kloa moaken, daut aules, waut hia opp dise Ieed es, haft Gott hienenjeschauft un daut es Gott sien Dinkj bennen. Even hee sajcht soogoa, wie dee hia bowen wonen, sent uk siene. Soo, ver wie wieda gonen, jo, wie halpen nämen toom bäden. Voda em Himmel, dankscheen fa disen scheenen Morjen. Dankscheen fa hia met ons sennen. Ekj froag, daut du wurscht mien Leida un Fiera hia sennen. Ekj froag fa diene Wieed. Ekj froag, daut du wurscht mie de rajchte Wieed jäwen, waut ons hia vondoag zemorjes woaren kjennen oppbuen. Un soo froag ekj wada uk, du wurscht jiedem eenen hia säajnen, waut hia to diene Jäajenwoat es. En Jesus sienen Nomen. Amen. Soo, trigj en dän Tekst, dit twee Varsch, 1. Korinta Kapitel 7, Varsch 30 un 31, sajcht: "Dee, waut hielen, sellen soo läwen, aus wan see nich hielen, un dee, waut sikj freien, aus wan see sikj nich freien, un dee, waut kjeepen, aus wan see daut nich eenen. Un de Sachen von dise Welt brucken, aus wan see dee nich brucken, wiels soo aus de Welt es, woat vegonen." Ekj hab hia noch mea aun, oba een mol dise Wäakj bekjikjen. Wie seenen en Psalm gaunz kloa, daut es aules Gott sient hia bennen. De Unjascheet moakt, woo haundel wie doamet un woo es onse Enstalunk doajäajen. Daut es waut dän Unjascheet moaken deit von daut Gaunze. Hee sajcht, de Ieed un aules. Daut es kjeen Dinkj bie Sied, un waut noch mol dee sajcht, dit es dän Soton sient, un jant es dän sient, wiels nich no de Bibel no. Soton brukt Dinja, jo, dee brukt Menschen doonen, dee brukt aule Dinja, brukt dee doonen, oba dee brukt, daut es emma wada Gott sient, un dee schlikjt sikj doa aun un brukt daut. Soo, kjeenen Wajch sell wie dän Credit jäwen, sajen, dit es dient, dit es dän sient. Ekj jleew, wie sellen, Gott hia sajen, daut dee waut hielen, sellen soo läwen aus see nich hielen. Wie sellen nich onsen Trua loten gaunz äwakomen. Daut bloos daut ons rejieren deit. Wie sellen daut nich, waut hia noch sajen deit, wie sellen daut nich bloos Freid haben, wie woaren nich bloos Freid haben, wie woaren Dinja haben, waut doa woat aundasch sennen aus bloos Freid haben. Un hee sajcht, un dee waut kjeepen mott, wan see nich eejnen. Wie sellen nich ons Vetruen opp dise irdische Dinja saten. Hee sajcht, daut sell wie soo haben, aus wie daut nich eejnen, daut, aus wie nich eejnen. Un hee sajcht, opp Huachdietsch sajcht, daut dise Welt nich missbrucken. Wie kjennen dise Dinja hia en dise Welt brucken, haft Gott ons hia aule jejäft, waut wie dee brucken kjennen, wie sellen dee bloos nich missbrucken. Daut es een Poat, waut Paulus hia to dise Korinta schriewen deed, un de Schreft, dee wie nu vondoag krakjt soo to ons. Waut hee sajcht, hinjaraun, soo aus de Welt es, woat vegonen. Soo, de Unjascheet moakt, wie sat wie ons Vetruen opp dise Sachen von dise Welt, ooda sat wie ons Vetruen opp Gott. Un daut es krakjt de Unjascheet, waut hee sajcht, daut hee sajcht, doot junt dit nich aus jun Gott moaken, hia soo bennen. Un soo väl Dinja hab wie von dee Dinja, waut Menschen sikj hia eefach Dinja toom Gott moaken. Gott moaken, daut eena jleeft, hee kaun aulet Nieet haben, daut woat un jlikj de näakjste jleeft, hee mott aules Oolet haben, dan es hee en de Doomheit bennen. Un daut spält beid kjeene Roll nich en dit hia soo. Un aundre Wajch rom, daut jeft eene stolte Doomheit met aule Sachen brucken foaken. Wan wie en dise Welt ons, wie doonen ons een goodet Dinkj toop oabeiden, maunchmol haben Menschen eene sea stolte Doomheit met dise Dinja brucken. De näakjste Persoon haft Erkjantnis doaräwa un haft een nieet Dinkj, kjenn wie sajen, en dise Welt, un daut es eene deemootje Persoon. Wiels see vesteit, waut Deemoot es. Daut es nuscht met Orrajcht, met Nieet ooda met Oolet brucken, doa well ekj kjeen Mensch rajcht, bloos waut ekj well kloa moaken, well wie ons nich soo enbilden, wan ekj dise oole Dinja woa brucken, dan sie ekj een bätra Mensch. Ooda wan ekj woa jant doonen, dan sie ekj een bätra Mensch. Waut ekj well kloa moaken es, wie doonen ons Vetruen nich doaropp saten. Wie doonen nich dise Wajch sennen, onse selfst oppjeleide Deemoot opp saten, wiels ekj doo soone Dinja brucken. Daut es krakjt waut ekj hia well eendeelen. Wie sellen väl mea ons Moot toospräakjen un sellen sea väl mea ons opp Christus buen. Un dan wie sellen, daut hee en de Reema Kapitel 14, 13 sajcht, well wie nich mea eena dän aundren rechten, ons väl leewa väanämen, dän Näakjsten nich en Hindanisse sien Wajch to sennen. Un dit es, waut wie wudden sellen doonen aus Menschen. Wie wellen leewa ons nich daut Vetruen opp dise irdische Dinja opp saten, wiels wie väl leewa seenen, wan de Mensch em Gloowen läwen deit, dan well wie dän nich en Hindanisse sien Wajch sennen. Daut es väl mea miene Moot toospräakjen, waut wie wudden wellen haben, waut ekj well haben. Well wie leewa eenen aundren Moot moaken, oppbuen, well wie leewa Moot toospräakjen, enne Städ wie gonen opp dise irdische Dinja nopp un doonen Menschen rechten, wiels daut waut een Mensch eejnen deit. Daut moakt ons beid nich, daut nich, ooda nich, daut moakt ons beid nich een kjlien bät bäta bie Gott. Oba de Unjascheet, waut et moaken deit, es, woo es onse Enstalunk em Hoat? Un daut es krakjt waut et es. Un wan onse Enstalunk rajcht es, dan well wie leewa haben, de näakjste Persoon saul em Gloowen wausen, dee saul wieda wajch komen. Dan well wie nich gonen, dee no een Hindanis sennen, met irdische Dinja sajen, doo die dit doonen, dan best een bätra Mensch. Dan es daut een Woakj von Gott, wan wie daut dee Wajch doonen nämen, dan es daut een Woakj von Gott. Dan es daut nich mea een, dan, wan wie daut doonen irdische Mank veleicht, dan es daut een Woakj von Mensch un dan doot wie nich mea daut Woakj von Gott soo oabeiden. Un daut es krakjt waut wie sellen nich een Hindanis sennen von een aundren sien Wajch em Gloowen. Jo, daut Poat 2, mott wie met bekjikjen, woo Johanes Kapitel 1, 2 Varsch 15 bat 17, woo hee schriewen deit von dise Welt. Un hee deit Werkjlichkjeit met de aundre Wajch schriewen. Hee schrift hia soo, ekj well de dree Varsch mol äwaläsen. Siet nich de Welt goot, nich daut, waut dee junt auntobeeden haft. Wäa de Welt un äare Lost jieren haft, en dän es nich de Leew vom Voda. Wiels aules waut de Welt, aules waut en dise Welt es, jeltjierich sennen, hinjaraun sennen, waut de Uagen jankat, sikj groot doonen, daut staumt nich vom Voda, daut staumt von dise Welt. De Welt, waut dee auntobeeden haft, woat vegonen, wäa deit waut Gott well, woat eewich bliewen. Un hia woat sikj daut krakjt hastich met Jäajendeel hieren, waut de Welt auntobeeden haft. Wan wie een kjlien bät kjikjen, dan hee sajcht, de Welt un äare Lost. Un daut es krakjt onse Enstalunk, waut spälen deit. De Lost es onse Enstalunk. Dee haft meist doamet, wan wie onse Enstalunk loten, daut dee Macht haft, daut haft noch wada nuscht to doonen met de Sachen von dise Welt. Daut haft wada to doonen met wäa rejieet en disen Mensch. Daut moakt dän Unjascheet aun. Un wan de Lost rejieren deit, dan komen väle Dinja, daut wie mank veleicht un sajen, na jo, dit doonen wie too, un dan schauft et een bät bäta, dit es een bät bäta. Daut sent aules Dinja, daut haundelt sikj hauptsächlich, wan wie rauf gonen, daut dit onse Lost. Waut hia bie de Enstalunk es, daut es waut dän Unjascheet moaken deit. En dän 16. Varsch, Un doa sajcht hee, jeltjierich sennen. Wan ekj ieescht een irdische Dinkj bowen Gott saten doo, dan lot et uk krakjt nu sennen, waut et es. Daut moakt dan uk kjeen Unjascheet, because dan hab ekj een Dinkj hecha aus Gott un dan moakt daut kjeen Unjascheet nich. Un daut es krakjt, waut wie nich sellen doonen. Daut es krakjt, wan wie de Enstalunk von de Deemoot bennen haben un ons nich en Hindanissen wajch sennen, dan bruck wie nich dise Dinja doa saten un sajen, dan sie ekj een bätra Mensch, ooda sajen, ooda en dise Welt jeltjierich sennen. De jeltjierich, daut Jelt es, wie motten Jelt brucken. Oba daut es nich jesajcht, daut daut ons Gott woaren deit. De Moment, wan daut ons Gott woaren deit, dan es daut nich eene rajchte Enstalunk met daut. Un hee sajcht, waut de Welt auntobeeden haft, daut woat vegonen. Wan wie onse Enstalunk kontrollieren doonen met onse Dinja, hee sajcht, daut woat vegonen. Daut es nich een Dinkj, waut ons nich opp eene Oat waut secha moaken ooda irjentwaut. Daut sent aules Dinja, waut doa woaren derchgonen. Oba hee sajcht, wäa daut deit, waut Gott well, daut woat bliewen. Un daut es, wan wie de Sinnesendrunk haben un de Gottesenstalunk haben äwa dise Dinja von dise Welt, waut daut nich de Sachen mie wichtich sent, daut mie daut wichtich es, waut de Enstalunk es un waut ut mien Hoat rutkomen deit. Daut sajcht hee, daut woat eewich bliewen. Sajcht, daut woat nich dise Dinja, wua wie foaken soo väl Vetruen oppjebut woat un oppjesat woat, daut sent aules Dinja, waut doa een Dach woaren aules to nuscht sennen. Oba hee sajcht, wäa daut well, waut Gott, wäa Gott sien Wellen es, daut es een Dinkj, waut doa bliewen woat. Un daut es krakjt mien Wunsch, waut ekj kaun vestonen, es, wie sellen ons nich dise Dinja brucken. Un ekj saj die nich, daut een Mensch nu kjeept die aules. Jesus brukt een aundret Biespel. Hee sajcht, wan dien Foot die veuasoakt to sindjen, dan hack dän auf un schmiet daut wajch. Hee sajcht, daut es bäta fa die, aus een Kjrepel derch daut Läwen gonen. Un miene Sach fa daut es, wan eena een Dinkj äjnen deit un eena fieet daut bat en de Vesuchunk, dan deit de Bibel ons Moot moaken, dan woa wie daut nich äjnen. Daut es nich jesajcht, wie daut motten äjnen. Oba wan daut ons to Vesieekjunk fieren deit, dan es bäta, wie doonen daut nich. Wie haben daut nich aun. Daut lot sennen, waut daut well. Daut kaun eefach een irdische Dinkj sennen. Oba waut emma ons von Gott wajchnämen deit, un wan wie kjennen Gott bäta deenen onen daut, dan well ekj, dan es miene Moot to spräakjen, dan woa wie daut nich doonen. Dan woa wie daut nich äjnen. Daut es nich jesajcht, daut daut Sind es, ooda de näakjste Mensch, dee kaun daut fein hoolen. Daut es nich jesajcht, daut nu es daut fa mie nich goot, dan es daut fa dän uk nich. Un daut es krakjt, waut hee sajcht, daut woa wie nich eena dän aundren rechten. Daut jeft mie nich een Rajcht, gonen to de näakjste Persoon sajen, na jo, oba ekj hab, wan ekj dit Dinkj äten, de Temptations, nu motst du uk haben. Daut es de aundre Persoon haft de aundre Enstalunk. Wie sellen never gonen met dit eene Dinkj gonen mäten, wua ekj met kort kom, dan sajen, de eewje Welt mott nich krakjt soo sennen. Because daut es krakjt, waut Paulus hia sajen deit, nich eena dän aundren rechten, wiels hee sajcht uk nich en dän sien Wajch bennen stonen. Daut es väl leewa, waut wie wudden sellen de Moot to spräakjen sennen. Wie sellen daut vestonen kjennen, wie sent veschiedne Menschen, wie haben veschiedne Enstalungen. Un daut es nich, daut eene Kjlia fa aulem schaufen deit. Wie motten, un daut kjemt emma wada dit Dinkj nenn. Woo es de Enstalunk hia bennen un es Gott opp Numma 1 Plauz? Wan Gott opp Numma 1 es, dan komen aul dise Dinja, stalen sikj dan aundasch aun. Soo, waut kjenn wie weeten, auf Dinja, waut kjenn wie weeten, daut Dinja rajcht sent, wan wie een Dinkj haben? Reema 14:22 sajcht: Hool dien Gloowen äwa soone Dinja tweschen die un Gott. Jlekjlich es de Mensch, dee sikj nich schuldich feelt äwa daut, waut hee jleeft, jerajcht to sennen. Un hia kjemt daut wada krakjt nenn, wan wie sent fa ons selfst veauntwuatlich. Du hast nich, ekj well nich Räakjenschoft aufjäwen fa dän Näakjsten, de Näakjste nich fa mie. Un hee sajcht, wie sellen dän Gloowen tweschen een un Gott, jieda eena, mott dän Gloowen doatweschen daut kloa haben, waut rajcht un orrajcht es. Un hee sajcht, jlekjlich es de Mensch, dee sikj nich schuldich feelt äwa daut, waut hee jleeft rajcht to sennen. Hia kjemt daut sea, sea wichtich, daut wie een Dinkj priefen doonen, daut wie een Dinkj unjasieekjen doonen. Hia kjemt daut sea, sea nenn, daut wie doonen Dinja, wie doonen emol derchdenkjen, wie doonen mol kjikjen, waut es de Bibelgrunt fa daut? Es mie daut een oppbuendet Dinkj, wan ekj dit hab? Es mie daut, brinjt mie daut noda no Gott, ooda brinjt mie daut auf? Daut sent aule Dinja, waut wie motten derchkjikjen. Un daut krakjt, waut hee sajcht, daut hool dien Gloowen äwa soone Dinja tweschen die un Gott. Doa kjemt daut nenn, daut ekj saj, opp eene aundre Städ sajen daut, wie woaren, jieda eena woat Räakjenschoft aufjäwen fa waut hee jedonen haft. Doa woat nich eena dän aundren. Un hia kjemt daut nenn, daut wie soone Dinja doonen tweschen ons un Gott priefen. Es daut rajcht ooda es daut nich rajcht? Un hee sajcht doano dise Wäakj: "Un jlekjlich es de Mensch, dee sikj nich schuldich feelt äwa daut, waut rajcht es. Un jlekjlich es de Mensch, wäa de rajchte Enstalunk haft un daut hee kloa haft, waut rajcht un orrajcht es, un daut hee een haft." Daut hee sajcht, jlekjlich es de Mensch. Waut? Un daut hee sikj nich schuldich feelt, daut wie daut kloa haben, daut wie nich twiewlen. Dan, wan wie schuldich feelen, maunchmol kjemt doa een Twiewel nenn, es daut rajcht ooda es daut nich rajcht, daut kjemt uk foaken nenn, dise Wäakj. Un dan hab wie de näakjste Varsch, Reema Kapitel 14, 23 sajcht: "Wäa oba en Twiewel at, moakt sikj schuldich, wiels daut kjemt nich ut däm Gloowen, un waut nich ut däm Gloowen kjemt, es Sind." Un doa es krakjt, waut wie motten näakjste Dinkj priefen, hab wie dän rajchten Gloowen? Hab wie dise Dinja doonen un hab wie dän rajchten Gloowen? Un dan woa wie schulden, wan wie ons nich schuldich feelen äwa dee Dinja, waut rajcht sent, dan woa wie ons uk nich loten von Twiewel metrieten, daut wie opp eemol een Dach nich mea weeten, woone Sied es nu rajcht. Wan wie ons von Twiewel metrieten, daut brinjt ons väl mea nenn, because daut sajcht hee en Jakobus, hee sajcht, een Twiewel brukt nich jleewen, daut hee von Gott waut kjrieen woat. Soo, hia es de Dinkj, daut wie daut motten kloa haben, daut priefen, un dan doa nich äwa twiewlen. Hee sajcht, wan wie twiewlen, hee sajcht, dan es daut Sind. Un daut es, wua ieescht waut daut oppkomen, de Sind. Un aul dise Dinja, waut wie nu bekjikjt haben, von de Sachen von dise Welt, un kjikjen, waut hia Johanes jeschräwen haft, waut werkjlich Sind es, waut daut onse Enstalunk es. Doa sajcht Paulus en Reema 14, 17, sajcht hee, daut Gottes Rikj es nich Äten un nich Drinkjen, daut es Jerajchtichkjeit, Fräd un Freid em Heiljen Jeist. Un hee deed daut kloa moaken, daut sent nich dise irdische Dinja, waut die woaren een Dinkj noda aun Gott ooda een Dinkj wieda aufbrinjen. Diene Enstalunk woat daut enstalen, woo du Gott jäajenäwa best met dise Sachen. Daut woat dän Unjascheet moaken von daut. Un hee deed sea kloa moaken, daut sent nich dise Dinja, Äten un Drinkjen. Hia brukt hee Äten un Drinkjen, oba hia brukt hee von daut Gottes Rikj haft nich met dise Welt to doonen. Daut Gottes Rikj es Fräd un Freid em Heiljen Jeist. Un daut es, waut dän Unjascheet moaken deit, wan wie dise Dinja lieren vestonen, dan es mie daut nich mea soo wichtich, wan een Mensch sikj waut kjeft un ekj saj, no, dit es, du best hia nich mea een gooda, een deemootja Mensch, because du hast hia dit Dinkj jekoft, daut weltliche Dinkj. Doa woa ekj ieescht mol gonen priefen un dan, wan ekj daut priefen doo un ekj saj, okay, wan du kaust Gott deenen met daut, dan es et okay. Wan ekj nich kaun, dan bäta kjeep ekj daut nich. Un daut es waut Paulus hia noch de lieren deed. Hee sajcht, daut Gottes Rikj es nich een irdisches Rikj. Gottes Rikj es een himmlischet Rikj. Un hee sajcht, Reema 14, 18: "Wäa Christus doaraun deent, aun dän haft Gott een Jefaulen un kaun ver Menschen bestonen." Un wan wie dise Kloaheit haben un nich twiewlen äwa dise Dinja, waut wie jestudieet haben un rajcht sent, waut Gott ons jeopenboat haft, hee sajcht, un wäa Christus doaraun deent, wan wie Gott doaraun deenen doonen, dan haft Gott een Jefaulen un dan kjenn wie ver Menschen bestonen. Dan bruck ekj nich twiewlen un dan kjenn wie ver Menschen bestonen fa dee Dinja, waut wie jleewen rajcht to sennen. Un dan derw wie nich gonen un ons met dän Näakjsten mäten un ons wellen bäta moaken, sajen, na jo, ekj sie een bät deemootja un du best met Huachmoot, ekj sie een bätra Mensch. Dan derw wie daut nich doonen. Dan sajcht, wan wie Christus en de Fräd un Jerajchtichkjeit haben un Gott doaraun deenen, dan haft Gott een Jefaulen un dee kaun ver Menschen bestonen. Un daut es daut Dinkj, waut ons woat ver Menschen bestonen. Un wan wie nich dise Dinja haben, dan kjenn wie nich ver Menschen bestonen. Een Dinkj, waut mie sea, waut hee interessaunt es, waut hee en Korinta schriewen deed, un hab eemol, toom eemol sea kloa moaken von de Dinja, hee sajcht, 7, Varsch 23, 24 sajcht: "Jie sent fa eenen dieren Pries jekoft, lot junt nich aun Menschen vesklowen." Un hia es de Froag, wua hee deed dän Moot moaken, doo die nich loten von eenen irdischen Mensch dien Leida sennen, waut die well no daut eewje Läwen leiden. Hee deed wada sajen, hee sajcht, du best fa eenen dieren Pries jekoft, du best met Christus sien Bloot jekoft, doo die nich wada gonen aun Menschen naunsklowen un sajen, dee aus dien Leida haben. Ekj saj nich von Leida, wie brucken aule Leida, oba wie weeten, daut es fa dit hia, daut es nich ons opp Menschen beroopen un sajen, wan ekj disen Mensch waut, dee waut sajen, dan woat mie daut uträakjnen, em Himmel to komen. Un wie hieren meamol sent daut met Menschen, dee sajen von, na jo, oba daut, waut dee mol jesajcht haben, wan wie doa woaren nokomen, wiels miene Froag es, es daut een Grunt von Gott sien Wuat? Daut heet hia, wie sent fa eenen dieren Pries jekoft. Un wie sent met Gott schekjt sienen Sän, met dän Pries sent wie jekoft, daut es nich een irdischa Mensch, oba wie jekoft sent. Un hee sajcht, opp eene aundre Städ sajcht hee, 6, Varsch 20, 1. Korinta 6, Varsch 20 sajcht: "Jie sent fa eenen dieren Pries jekoft un doawäajen veharlicht Gott met jun Kjarpa." Wiels Christus daut fa ons jedonen haft un wie met dän Pries jekoft haben, doawäajen sell wie ons hanjäwen, Gott veharlichen. Daut haft, hee sajcht nich, daut wie ons sellen hanjäwen, eene aundre Persoon to Dank sennen ooda eene aundre Persoon veharlichen. Daut es nich, waut hee sajcht. Hee sajcht, wiels wie fa eenen dieren Pries jekoft sent, met Christus sien Bloot, hee sajcht, doawäajen, daut jeft de Uasoak, waut wie sellen daut doonen. Daut jeft ons nich de Uasoak, wiels jana, wiels wie wellen soo goot sennen. Daut jeft ons nich de Uasoak, daut wie wellen soo goot sennen, un dan, daut jeft de Uasoak, wiels wie fa eenen dieren Pries jekoft sent. Daut es, waut ons de Uasoak jäwen deit, Gott veharlichen. Un daut es krakjt, wan wie dise Dinja nu bekjikjen doonen, von de Sachen von dise Welt, un waut es en Werkjlichkjeit de Welt, un woo kjenn wie weeten, auf de Dinja rajcht sent. Daut trigj toopfoten met disen 20. Varsch, dan sajcht, waut wie fa eenen dieren Pries jekoft sent, doawäajen sell wie Gott veharlichen met ons Kjarpa. Un daut es de Oppgow, waut wie haben, aus Kjoakj, aus Christ, aus een Hoat toop. Daut es de Oppgow, waut wie haben, aus Gott veharlichen. Wan wie Gott veharlichen, dan well wie sienen Nomen groot moaken, wie wellen sien Wuat wiedadroagen. Doamet doo wie Gott veharlichen, wan wie dän Menschen von daut Gott sien Aunjebott aunbeeden. Doamet doo wie Gott veharlichen. Daut deit nich wada opp onse irdische Dinja oppgonen, dan jeit daut om Gott veharlichen un wie weeten, daut hee es eewich un sien Rikj haft kjeenmol een Enj. Un daut es, waut wie komen doonen, wan wie Gott veharlichen, dan doo wie fa sien Rikj oabeiden. Dan doo wie nich mea aun daut irdische Sachen hia soo unjamank ons romrieren un vesieekjen, doa sea to oabeiden un sea väl goode Dinja to doonen. Dan doo wie Gott veharlichen un daut es eene Uasoak, waut wie haben, wiels wie sent fa eenen dieren Pries jekoft. Na, mien een Varsch es hia jlikj gaunz nopp jekomen biem Printen, sitt mie soo, ekj well mie dän schwind hia besieekjen. Wie haben dise, dit gaunz toopfoten met een Varsch, daut sajcht hia, Reema 6, Varsch 22 sajcht: "Oba nu, daut jie von de Sind frie un aun Gott vesklowt sent, hab jie doaderch de Heilunk jewonnen un daut eewje Läwen." Dit es de Varsch, waut ekj saj, daut wan wie aun Gott vesklowt sent, wan wie von de Sind frie sent un aun Gott vesklowt sent, doaderch, sajcht hee, hab wie de Heilunk jewonnen. Daut wie ons hanjejäft haben fa Gott. Daut es, waut wie de Heilunk jewonnen haben. Daut haft nich to doonen met dise Dinja, waut ekj hia en dit Läwen doo. Daut haft to doonen, wan wie ons Gott hanjäwen. Hee sajcht, doaderch, dan sent wie aun Gott vesklowt un dan well wie von Gott siene Dinja räden un dan well wie Dinja fa am oabeiden. Un hee sajcht, un dan hab wie de Heilunk jewonnen. Un hee sajcht, un haben daut eewje Läwen. Un daut es de Vespräakjunk, es wan wie aun Gott siene Sied sent, wan wie nich ons aun dise Dinja hia unjatrachten, oba aun Gott siene Sied trachten, dan hab wie, daut haft eene Vespräakjunk bie. Un dit unjaschte haft kjeene Vespräakjunk. Oba dit aundre haft eene Vespräakjunk bie. Hee sajcht, de Heilunk jewonnen un haben daut eewje Läwen. Un daut es de Dinkj, es wan wie en Gott siene Jäajenwuat sent un nich aun de irdische Jäajenwuat. Daut es, waut de Unjascheet moaken deit von daut aula. Soo, miene Moottospräakjunk es, wie haben väl dolla Dinja priefen. Wie haben väl dolla Dinja unjasäkjen, woo sent dee Gott sien Wuat jäajenäwa un woo kjenn wie dee aum basten brucken un woo kjenn wie daut baste Gott veharlichen. Daut es mien Wunsch hia vondoag fa ons aus Moottospräakjunk, Dinja priefen. Daut es sea wichtich vondoag en ons Läwen, de Welt, waut wie rom ons haben, wan wie Dinja priefen doonen. Wie haben soo väl Dinja vondoag, waut Menschen bie Sied de Bibel nenbrinjen doonen, waut doa nich rajcht daut Dinkj es. Un doawäajen es et wichtich, daut wie de Dinja priefen doonen. Wie weeten, daut wan wie en Gott siene Jäajenwuat sent, daut haft een Vespräakjen. Daut es nich bloos, woo wie daut fa nuscht doonen. Daut haft hia een Vespräakjen, daut sajcht, daut eewje Läwen haben. Un daut es, jieda eena von ons haft een Velangen, daut eewje Läwen to haben. Un daut es miene Moottospräakjunk, woo wie Dinja jäajenäwa kjikjen, un dan woa wie nämen kjikjen, waut sajcht de Bibel doavon? Un woo kjenn wie Dinja aum basten sennen fa dit Läwen? Lot ons toop nämen toom Jebäd. Voda em Himmel, dankscheen fa diene scheene Wieed, daut du ons oppjeschräwen jeloten hast. Herr, ekj dank die, daut wie daut kjennen studieren, lieren, woo wie kjennen noda no die komen un dienen Nomen wieda veharlichen. Ekj bäd uk fa jieda Wuat, waut du mie aunjejäft hast, Herr, mucht daut een Säajen sennen, daut wie kjennen ons Läwen aunwenjen, daut wie kjennen noda no die komen. Soo bäd ekj uk fa jieda Persoon, waut hia bennen es, Muchst du aun nu aun sennen un met dienen Jeist bejleiden, leiden un fieren. En Jesu Nomen, amen. Well ekj hab fa daut Schlussleet. Ekj sie mie eenich, Jesus to foljen. Ekj sie